penonton YouTube yang dirahmati Allah sekalian. Mudah-mudahan kita semua diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Pada petang ini, marilah sama-sama kita menghayati satu persoalan yang dikemukakan oleh sahabat kita, iaitu mengenai wajahnya Allah, rupanya Allah. Pada pagi tadi saya membaca akan tulisannya, kalamnya mengatakan Rasulullah telah berjumpa Allah Subhanahu Wa Taala, telah melihat Allah, telah menengok Allah, telah memandang Allah semasa Isra Mi'raj. Tetapi tak ada pula Rasulullah menceritakan kepada kita bagaimana rupanya Allah, wajahnya Allah. Rasulullah sendiri tak ada pun cerita kepada kita, biarpun dia sendiri melihat Allah. Apa lagi kita yang tak pernah pun melihat Allah? Bagaimana kita nak cerita wajah Allah? Kita tak pernah melihat wajah Allah. Sedang baginda Rasulullah Nabi sendiri pun yang melihat wajah Allah, tak ada pun mencerita kepada kita. Tak ada memperkhabarkan kepada kita bagaimanakah rupa Allah, wajah Allah. Masakan kita yang tak melihat ini nak menceritakan wajah Allah? Sekali lagi saya mengusulkan persoalan ini dengan baik-baik. Kebanyakan kita mengajar mengenal Allah, mengajar melihat wajah Allah. Sedangkan Nabi junjungan besar kita Muhammad Rasulullah yang melihat Allah, yang memandang Allah, yang menilik Allah, yang tengok Allah, tak ada pun cerita kepada kita. Sedang Nabi tak boleh nak menceritakan bagaimana Allah, apa lagi kita? Ini persoalan. Tetapi pada hari ini saya ingin berkongsi akan pengalaman muslimin muslimat, para penonton, para pendengar yang dikasihi sekalian. Bagaimana junjungan besar kita nak menceritakan kepada kita wajah Allah. Kan kita tahu Allah itu la hurufin wala syai'in. Allah itu tak berhuruf, tak bersuara, tak berjirim, tak berjisim. Dia bersifat laisa kamitslihi syai'un. Allah itu bersifat bersalahan daripada yang bahar. Kalau kita cerita Allah itu begitu, Allah itu begini, artinya baharu. Sesuatu yang baru bukan Allah. Allah itu kadim, lagi azali. Tak boleh kita nak mempergambar-gambarkan, wajah-wajahkan, ya, bentuk-bentukkan Allah. Ini satu bab. Bab yang kedua, muslim-muslimat, para pendengar, para penonton yang dirahmati Allah. Semasa Allah memerintahkan Jibril menempa Adam, mencipta lembaga Adam. Lalu Jibril bertanya, "Ya Allah, ya Tuhanku, bagaimana aku nak mencipta Adam sedangkan aku tidak pernah melihat sebelumnya? Nak buat macam mana bentuk manusia Adam ini?"
Aku tak pernah pun melihat sebelum ini. 4 segi kah? Bulat kah? Lepeh kah? Aku tak pernah lihat. Bagaimana aku nak buat, ya Allah? Lalu Allah berfirman, ya Jibril, kamu ciptalah Adam mengikut sebagaimana wajahnya, mengikut sebagaimana rupanya. Di sini ada dua pertembungan ilmu. Satu ilmu, kita tak boleh nak menceritakan wajah Allah kerana dia tidak sama dengan benda makhluk. Allah itu bersifat bersalahan daripada yang baharu, tak sama dengan makhluk yang baharu itu. Tapi dalam masa yang sama, Allah menceritakan kepada Adam, kepada Jibril, jikalau kamu nak cipta Adam, nak tempur Adam, bentuk Adam, kamu ikutlah, kamu tirulah sebagaimana rupa, sebagaimana wajahnya. Jadi seolah-olah satu pihak tak boleh dipergambarkan, satu pihak lagi digambarkan oleh Jibril. Jibril mencipta Adam mengikut sebagaimana rupanya Allah. Persoalannya di sini, kita tidak tahu apa itu rupanya Allah kerana kita tak mengenal Allah. Bagi orang yang mengenal Allah, seumpamanya, saya bagi contoh satu lagi. Seumpamanya pernah saya dulu berceramah di satu dewan, bab inilah, bab mengenal Allah. Lalu saya memberitahu kepada penonton, termasuklah yang menonton video ini, baik, apa yang ada dalam poket saya? Apa yang ada dalam poket saya? Sudah tentu tuan-tuan tak akan tahu apa isi poket saya. Lalu saya memanggil salah seorang datang tengok dalam poket saya. Jadi orang yang tengok itu saja yang tahu. Orang yang tengok saja yang tahu. Satu lagi, seumpama seorang raja ingin mengahwinkan anak perempuannya, lalu beliau mengatakan, barang siapa pernah melihat wajah anak perempuan aku, akan aku kahwinkan dengan beliau. Maklumlah, anak raja pastinya dia tidak mandi sembarangan tempat. Mana orang tahu anak raja semacam mana? Lalu datanglah seorang pemuda, saya pernah melihat anak tuanku. Jadi tuanku minta akan kebenaran. Jikalau benar engkau melihat akan anakku, bagaimana rupanya? Konon-kononnya pemuda ini pernah melihat anak raja itu mandi di sebatang sungai. Jadi dia tahu akan tek lalatnya, akan putih hitamnya, akan panjang pendek rambutnya. Jadi benar sebagaimana pemuda itu perkhabarkan, memang ya, engkau telah mengenali anak aku, maka ini hari akan kawinkan engkau dengan anak. Satu lagi cerita, muslim-muslimat, para pendengar, para penonton yang dirahmati Allah. Sebelum kita menjawab soalan, dengar dulu kan apa nama kiasan-kiasan. Baik. Seumpamanya isteri kita, siapa yang boleh kenal isteri kita? Hanya kita saja yang kenal kerana kita pernah melihatnya.
tahi lalatnya, ya, ada kudisnya, ada parutnya. Hanya kita saja yang kenal. Hanya kita saja yang tahu. Sebab kita saja yang melihat. Orang lain tak lihat. Kita saja yang melihat, maka kitalah boleh bercerita. Berbalik kepada kisah Rasulullah, kenapa Rasulullah tak cerita kepada kita sedangkan dia melihat Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa dia tak cerita kepada kita? Contoh-contoh yang tadi bagi menggambarkan barang siapa pernah melihat, dia boleh bercerita. Seumpamanya anak raja, dia pernah melihat, dia boleh bercerita. Seumpama barang dalam poket saya, orang pernah melihat, dia boleh cerita. Seumpama isteri kita, kita pernah melihat isteri kita, kita boleh cerita. Tetapi kenapa bab Rasulullah melihat Allah, Rasulullah tak cerita kepada kita? Ini persoalannya. Jadi muslim-muslimat, para pendengar yang berdiman sekalian, sampailah masanya setelah kita mendengar kiasan-kiasan Jibril mencipta Adam, ya, mengikut sebagaimana rupa, mengikut sebagaimana wajah Allah. Artinya Jibril pernah melihat Allah. Setelah Jibril melihat Allah, Jibril pun boleh mencipta Adam sebagaimana wajah. Jadi bagaimana wajah Allah? Kita pun selalu membaca Quran. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mana kau hadapkan mukamu, di situlah wajah. Ini ayat Quran. Di mana kamu hadapkan mukamu, di situlah wajah aku Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan Rasulullah tak cerita. Begitu juga solat. Sebenar-benar solat yang kita buat ni, perbuatan solat. Mana sebenar-benar solat yang diterima oleh Rasulullah langsung dengan Allah? Bukan Rasulullah tak cerita. Rasulullah cerita, tapi kita tak sedar. Begitu juga dengan melihat Allah. Rasulullah cerita kepada kita, tetapi kita tak sedar akan cerita itu. Quran juga cerita kepada kita bagaimana nak melihat Allah, dalilnya sekalian alam. Tapi kerana kita ini tidak tahu untuk mengambil iktibar daripada Quran dan hadis. Sedangkan jelas Allah mengatakan dalam Quran, fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mana kau hadapkan mukamu, di situlah wajah Allah. Sekalipun Rasulullah tak cerita, wajah Allah itu boleh dipandang, boleh dilihat, boleh ditengok, boleh ditilik oleh seluruh penjuru alam. Sekalipun Rasulullah tak cerita, sedangkan Rasulullah dah cerita, tapi kita tak faham. Allah pun dah cerita, tapi kita tak faham. Kalau sekalipun Allah dan Rasul tak cerita, kita boleh melihat Allah. Kita boleh memandang Allah. Terang matahari, terang lagi Allah. Kenapa kita tak nampak Allah? Dekatnya mata putih dengan mata hitam, dekat lagi Allah. Kenapa kita tak nampak Allah? Allah tidak ada tabir, tidak ada tirai, tidak ada dinding. Kita terus boleh memandang Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi persoalannya, bagaimanakah caranya? Jadi untuk menjawab soalan tadi, sebetulnya Rasulullah dah cerita. Cuma kita saja tak dapat untuk menangkap akan sunnah dan Al-Quran. Jadi muslim-muslimat, para pendengar, ibu dan masa sekalian, mana yang dikatakan wajah Allah? Mana yang dikatakan wajah Allah? Lalu guru-guru kita terdahulu mengajar kita sifat makni dan sifat maknawiyah. Sifat makni dan sifat maknawiyah.
Seumpama apa? Kudrat, iradat, sama, basar, kalam, ilmu, hayat. Ada orang mengatakan itu bukan wajah Allah, itu sifat Allah. Sebetulnya, jikalau sifat Allah, itulah Allah. Seumpamanya bentuk lori. Bentuk lori, sifat lori, ya lori lah. Bentuk gajah, sifat gajah, ya gajah lah. Mana mungkin sifat gajah berbentuk lori, sifat lori berbentuk gajah. Kalau sifat lori, ya lori. Lori ada tayar, banyak tayarnya. Gajah ada 4 kaki. Jadi kalau sifat gajah, ya gajah. Sifat lori, ya lori. Begitu juga Allah. Jikalau sifat Allah, Allah lah. Jadi untuk mengenal Allah, kenalah sifat Allah. Kerana sifat Allah itu Allah lah. Contohnya apa? Basar, melihat. Melihat itu siapa? Allah tidak berjirim berjisim. Melihat juga tidak berjirim berjisim. Melihat juga tidak berjirim berjisim. Allah juga tidak berjirim berjisim. Artinya wajah Allah itu apa? Sifat makni yang 7. Jadi itulah Adam mencipta, Jibril mencipta Adam ikut wajah Allah. Mana wajah Allah? Kudrat, iradat, sama, basar, kalam, ilmu, hayat. Jadi untuk melihat Allah, lihatlah 7 perkara sifat makni sekurang-kurangnya. Hari-hari kita bawa sifat Allah. Ini yang dikatakan wahwa ma'akum aina ma kuntum. Allah berada di mana saja kamu berada. Kenapa begitu? Baik, sekarang ini kita sedang bawa melihat, kita sedang bawa mendengar, kita sedang bawa bertutur, kita sedang bawa nyawa. Macam mana kita boleh berpisah dengan Allah? Kerana kita sedang membawa wajah Allah. Kita sedang membawa wajah Allah. Macam mana yang dikatakan kita tak boleh mengenal Allah? Sedangkan dia terang, dia dekat. Mana kita hadap muka-mu, di situlah wajah Allah. Seumpama kita melihat gajah. Bukan gajah itu yang Allah. Melihat itu Allah. Jadi macam mana kita boleh berpisah dengan Allah? Melihat jalan raya, nampak putih, lain putih. Bukan lain cat putih itu Allah. Melihat itu Allah. Kita ke mana-mana kita pergi, kita bawa nyawa kita. Bawa roh kita. Mana mungkin roh boleh berpisah dengan kita? Jadi muslim-muslimat, para pendengar, para penonton yang dirahmati Allah sekalian, wajah Allah itu boleh dilihat di mana-mana. Kerana apa? Kerana yang melihat itu sudah Allah. Yang mendengar itu sudah Allah. Yang wujud itu sudah Allah. Itulah makanya kita ini melihat Allah bukan dengan mata kepala. Kita melihat Allah bukan dengan akal. Kita melihat Allah dengan ilmu. Ilmu apa? Ilmu itu pun sudah Allah. Makanya Allah melihat Allah. Itu makanya sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, bagaimanakah engkau mengenal Allah, melihat Allah?" Rasulullah kata apa? "Ana araftu rabbi bi rabbi." Aku mengenal Allah dengan Allah. Aku melihat Allah dengan Allah. Jadi hanya Allah lah yang boleh melihat Allah. Bukan yang akal boleh melihat Allah, bukannya mata yang boleh melihat Allah. Hanya Allah lah yang boleh melihat Allah. Hanya melihatlah yang boleh melihat akan penglihatan Allah. Hanya pendengaran lah yang boleh mendengar akan pendengaran Allah. Barang siapa yang telah mematikan akan dirinya, maka di situlah terlihat kewujudan Allah. Itu makanya barang siapa nak melihat Allah, al-mutu qabla an tamut. Matikan dirimu sebelum kamu mati. Matikan matamu, matikan telingamu. Biar tinggal
melihat, biar tinggal mendengar, biar tinggal berkalam, biar tinggal hayat, biar tinggal ilmu, biar tinggal wujud. Siapa yang kudrat iradat sama basar kalam ilmu hayat? Allah. Jadi orang yang boleh melihat Allah itu orang yang sudah tidak lagi terlihat keberadaan diri. Selagi kita masih melihat keberadaan diri kita, kita tak boleh melihat Allah. Setelah kita tidak lagi melihat keberadaan diri kita, barulah kita akan melihat keberadaan Allah. Sekarang ini, cuba lihat. Mana kita? Dada Allah punya, telinga Allah punya, mata Allah punya, seluruh hujung kaki sampai ke hujung rambut, Allah yang punya. Mana kita? Setelah tidak ada kita, barulah kita akan dapat melihat Allah Subhanahu Wa Taala. Mana Allah? Melihat, mendengar, berkalam, kudrat, hayat, hidup, ilmu tanda Allah Subhanahu Wa Taala yang kita bawa hari ini. Yang berfikir bukan akal, yang berfikir itu ilmu. Yang melangkah bukan kaki, yang melangkah itu kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu saja. Kita akan sambung lagi. Ya, kalau ada rezeki, kita akan sambung ke bahagian kedua. Bagaimana cara nak melihat Allah. Tapi barang siapa yang ada bersih berani, cukup apa yang kita cerita tadi, kita sudah dapat mengenal wajah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ingat, Allah tak boleh dilihat dengan mata. Allah tak boleh dilihat dengan akal. Hanya Allah lah yang boleh melihat Allah. Bagaimana untuk sampai ke tahap Allah melihat wajah Allah, wajahnya sendiri? Dengan cara matikan diri kamu sebelum kamu mati. Al-mutu qabla anta maut. Setelah kita matikan diri kita, tak ada lagi sifat kita, yang ada itulah wajahnya Allah. Ya, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.